vanasti kutsuti pottseppadeks kõiki neid, kes peale ahjukahvlite valmistasid veel savist potte, panne, kausse, vaase ja nii edasi. Tänapäeval on ahjukahvlite ja ahjude valmistajad jäänud endiselt pottseppadeks, kuid savist lauanõude tegijatest on saanud keraamikud. Mihkli Gildi savikojas Tallinnas laial tänaval valmivad juba 10 aastat erinevate meistrite käal savist esemed. Vanalinna hariduskolleegiumile kuuluv ühendus on muuhulgas tähelepanuväärne seetõttu, et analoogselt vanal ajal Tallinnas tegutsenud sumftidele ja gildidele valitseb ka Mihkli Gildi savikojas meistri ja selli põhimõte. Keraamikud õpetavad loomingulise töö kõrvalt nii vanalinna hariduskolleegiumi õpilasi kui ka keraamikahuvilisi täiskasvanuid. Reeli ja Katariina on kaks gildi kunstniku õpetajat, kes olid lahkesti nõus meiega oma õpetusi ja mõtteid jagama. Praegu nüüd on tööprotsess niiviis, et mul on ennem olemas juba pokaalide jalad. Et kui nüüd rääkida pokaalid keraamilised, siis neid ei saa treida ühest tükist. Et nad tehakse ikkagi nii, et tehakse jalad, tehakse kupaosad. Praegu mul nüüd jalaosad on olemas ja nüüd ma teen siis selle ülemise kupaosa. Ma lõikan endale siit sobivad kogused valmis, patsutanud enam vähem pallideks. Ma sõtkun nad kergelt laua peal läbi, et tal oleks natuke sellest elu sees, kui ma treima hakkan. Nii. Elu on väga mugavaks nüüd tänapäeval, kõik jääb elektriga. Reilpingid on väga toredad, parema ja vasakukäeliste jaoks. Nii, see masin siis mõlema poole nagu käib. Ja kõige rohkem maadlemist on ikka sellega, et see savi pall paika saada keskele, sentrisse. Et see on kogu treimise kõige raskem etapp tegelikult, mis nõuab nagu tükka kaarjutamist. Pottsepad olid midagi muud kui tänapäevased, kes tegelevad valdavalt ahjutepliitide ja küttekolletega. Aga vanasti Tallinnas ja mujal Euroopas nimetati pottsepi latinapäraselt amforaator, sõnast amfora. Nad tegid savinõusid, nii hästi neid, mis olid määratud mahutiteks, neid, mida kas toiduvalmistamisel ja muidugi ka söömisel, lauanõusid. Pottsepade ajaloos saame tegelikult minna tagasi juba aega enne Hansalinna Tallinna teket. Arheoloogiliste leidude põhjal võime oletada, et ka siis oli neid, kes valmistasid ja kasutasid savinõusid. Täpsemalt saame aga keraamika ajaloos rääkida ikkagi perioodist, mis algab 13. sajandiga. Valmistasid seda, mida oli tarbel tarvis. Ega nad loomulikult oma peas midagi välja ei mõelnud, vaid vastasid sellele, mis turunõudmised olid. Siin on võimalik iseenesest välja tuua isegi Eesti tasandil erinevat lähenemist, regionaalset lähenemist. Et kui Lõuna-Eestis oli keskaja tasandil tüüpiline selline Vene pottseppade mõjul tehtud keraamika, siis siin rannikualal on need traditsioonid pärit enamasti kas siis Skandinaaviast või Saksamaalt. Ja see, kuidas see pall siia nüüd paika panna, siin on väga palju, tegelikult nagu on nagu natuke üksed põhitõdesid ja siis on ka see, et iga meister tõib tegelikult omamoodi. Et mis meetodid on nagu töödan, mis on, mis nagu igal ajal, kuidas on mugav on.
see hoog, mis siin sees on, seda löödi vanasti siis jalaga. Et all oli siuke suur ketas, mida siis jalaga ringi keerutasid. Et kõik käis nagu kondiauruga. Ja isegi olid ju sellised suurte potide treimiseks, et üks mees ajas all ketast ringi teine treis. Tiimitöö. Ja tegelikult, mis on huvitav fakt, on see, et ega mehed ennem väga keramikaga ei tegelenud, kuni siis leiutasid selle treidata. Ja nii kaua tegid naised peaasjalikult keramikat. Ja ei tea siis, milline nurkasurutud mees selle treidata leiutas. Pärast seda siis on see keramika muutunud ka, noh, on väga palju mehi ikkagi, kes sellega tegelevad. Tüüpilisem nõuvor, mida toona keskaja jooksul valmistati, on kas see sama, näiteks see kolmjalg nõu, mida siis eriala terminoloogias nimetatakse kraapeniks. Ja need varasemad vormid on siis ilma sanga ja käepidemeta. Hiljem siis hiliskeskajal varauuse ajal juba on sellele vormile lisandunud veel ka sang. Nende lauanõude ja killustiku juurde tuleme, mida või linnamuuseumi vitriin siin meile osutab igasuguseid arheoloogilisi esemeid, mille hulgas on ka metall ja klaasi, aga mina pööraksin siin tähelepanu esmalt just saavist lauanõudele. Ja võtaksin siit välja ettevaatlikult ühe äärmiselt tüüpilise eseme. Mida oli mitmes suuruses, oli isegi väiksemaid, aga enamus neid olid ikkagi umbes sellise läbimõduga, et mahutasid ikka paar liitrit suppi või hautist. Ja näete, nad on kolmel jalal ja neil on ikka näsa. Kolm jalg on selleks, et need olid lahtiselt tulel. Praktiliselt, eks ole, koldes ei olnud ju raudpliite veel, vaid oli kiviplaadil oli tuli ja see tuli siis ajas selle vedeliku siin keema või hautas seda. Ja siin on näete niisugune näsa, seda oli selleks kuumaks. Ja seda ei saanud ju palju käga tulet ära võtta. Ja selleks oligi see näsa ja siin oli kaks võimalust. Üks oli, siia pandi otsa toru, käepidemega toru. Ja võt, see siia otsa ja tõst siis ära. Või siis, siin on auk, oli teine raudvarb luust või käepidemega, mis pistetis siia august sisse ja siis sai seda tõsta. Millega ka perenaised vanasti suppi keetsid, olid tõesti pisut suuremad. Nagu ka apteegi tänava arheoloogilistel kaevamistel välja tulnud 13-14 sajandisse kuuluv kraapen. Kui enamus leide on kõigest katkendlikud, siis meil on selle leie puhul hea erandlik võimalus näha, kui suur see nõu on, milline on tema mahutavus, kasutusjälgi. Vaadata, no põhimõtteliselt siin on võimalik näha, et see nõu on olnud lahtisel koldel ühe küljega, et seda on ainult kuumutatud ühest küljest ja ilmselt on seda suhteliselt vähe kasutatud, sest vastasel juhul ta oleks üleni nõgine. Kui kraapen oli ese, mida ühelt potsepalt vanasti kõige sagedamini telliti, siis palju ei ole muutunud ka täna. Keraamikute tööpõllu moodustab põhiliselt ikka see, mille vastu huvi tuntakse. Tarbe keraamika. Et paraku, kui sa teed mingi väga kihvti skulptuuri enda arvates, siis sellele sellist ostjat leida nagu võtab palju rohkem aega. Ja nii ta on, et tuleb kõike teha natukene. No mulle tundub, et praegu on see päris suureks läinud see huvi. Et siis mitte siin nagu ainult meie töökojas, eks ju, et siin on kursusi, lastekursusi, kus on palju huvilisi, aga et ka siin siis teised keraamikud ja töökojad. Et ka nemad teevad kursusi ja tundub, et igale poole praegu huvilisi jätkub, et praegu see on selline väga tore tegevus, et seda saab hobikorras arrastada, et sa ei pea siis olema kunstnik, aga sa saad omale sellised huvitavid asju, ise valmistad oma kättega. Peale tööd näiteks, kui sa oled päevad sa arvuti taga istunud ja sa saad ise midagi reaalselt valmis teha. Et see nagu tundub, et hästi oluliseks muutunud. Aga lisaks sellele valmistasid nad isegi nende savist värtnaid, värtnakedrad,
aga suurematest asjadest muidugi väga palju oli joogipeegreid, joogikannusid ja siis neid savist õlilampe. Siin on nüüd üks väikene jooginõukene. Aga siin on, et võtame siit välja ühe, et kohalikust punasest lihtsast savist, seest pruuni soolaglasuuriga. See on nüüd ühe veinikannu alumine kolmandik ja näete, siin on all on näppudega pressitud dekor. Ma vaatan siit ühe välismaise eeskujuks olnud aga väiksema kannu tüübi. Näete, see on praktiliselt sama tüübiline ese, aga see on palju väiksem ja ta on näete niisugusest hele hallist savist, mida meil ei ole. See on niinimelt Reini kivisau keraamika ja seda Reini kivisau keraamikat on meile sisse toodud tohututes kogustes. Põhimõtteliselt siin Tallinnas on kasutatud seda sama käepärast toorainet, mis on võimalik kõige lihtsamate vahenditega ammutada. Ehk mingisugust spetsiaalselt toorainet ei ole sisse toodud keska kontekstis. Kuid on teada kirjalikest allikatest, et vähemalt 17. sajandil on Tallinnas importitud valget savi. Nimelt see valge savi on siis omandab selle värvuse põletamisel. Ja seda oli vaja sel põhjusel, et meie kohalik savi ei sobinud nõude dekoreerimiseks. Ehk siis kui potsepal tekis vajadus või turunõudlusel oli vaja hakata nõusid dekoreerima, siis see valge, mida eriala terminoloogist nimetatakse angoobiks, see on toodud sisse. Aga muu, see põhimõtteliselt kõik see, millest see põhinõu on valmistatud, see on kohalikust savist. Ja mina kasutan põhiliselt kõrgkuumussavi, heledat kõrgkuumussavi, mis on siis pärit praegu vist oli see Saksamaalt meil. Ja ta on selline peene teraline, aga on siis ka sellist šamotsavi, mis on jämeda koelisem, selline robustsem, et teine kord, kui on väga suuri skulptuure vaja teha, siis teeme sellest. See püsib paremini, siis hoiab paremini seda vormi. Eesti savil ei olegi midagi viga. Eesti savi on minu teada põhiliselt ikkagi madalkuumus savi. Et ta siis ei põle nii tihedaks ja tugevaks, kui see, mis on sealt. Ja siis ongi niimoodi, et kui ta saab väikse kõpsu, siis tal tuleb see kild välja ja põhimõtteliselt siis on ta juba nagu praak. Potsepad valmistasid nii keedupotte kui ka ahjupotte ja siin te näetegi ühte tüüpilist vana ahjupotti, mille tõttu ka hilisemaid ahjukahlid millegi pärast nimetatakse ahjupotideks. Lugu oli niimoodi, et kui selliseid pandi terve rida telliste vahele ja sees oli jahis oli tuli, siis lälle õhukase savi kihi kuumus jõudis kiiresti ruumi, hakates soojust kiirgama ja nii külmunud said kiiresti sooja. Hiljem muutus see ahju ehitamine järjest kunstipärasemaks ja lihtsate ahjupotide asemel tulid kunstipärased ahjukahlid, millel olid mitmesugused figuurid, kas piiblitegelased, allegooriad ja isegi valitsejate portreed, nagu me siingi võime näha, kus üks raekoest leitud kahel on vist, keegi ei suutnud välja lugeda, kelle nimi seal all on, aga see on võib-olla mingi rooma mitoloogia tegelane 16. sajand. Aga siin kõrval on juba 17. sajandi alguse kaks kahlit. Millisel on Gustav Adolf teise portree. Nii et olge lahked, võtke heaks või pange pahaks, aga nende ahjus võis olla kohe kuningas teid soojendada. Ahjukahlite juures armastati palju roheliste musta glasuuri. Hiljem muutusid joonistused mitmevärvilisteks ning juurde tulid ka reljeef. Kõige säravama perioodi Tallinna potseppade ahjukahlite valmistamise osas muudustavad aga just glasuurialuse koobaltsinise värviga maalitud kahlid. Tallinna linnamuuseumis on just sellistest Kadrioru lossis leidunud ahjukahlitest imetlust väärt kogu. Kujutage ette, et tees on saviplaat, maalima hakkad. Ja see imab selle värvi sisse nagu tindi kuivatuspaperisse. Nagu pintsel peatub, tekib ka plekk. Ja selle tõttu, kui taheti, et oleks peenjoon, siis pidi väga kiiresti. Kui tahtsid, et oleks ramusam lapsakam, siis ta võist aeglaselt ja nii edasi. Vanu kahleid, mis on maalitud niskitseerivast laadis, võib vaadata nagu laste pildiraamatud.
need on natukene naiivne rahvakunst, aga olgu öeldud, et põtsepad tellisid need kahleid maalima maalri selle, kes oskesid seda teha. Aga need, mis puutub neid reliefkahleid, nagu siin on see Gustav Adolf ratsutamas või need tapeetkahlid või need kuningate monogrammidega, siis puunikärdajad lõikasid puustvormid. 16. sajandil toodi neid Lübeckis, tõenäoliselt valmistasid juba Karoliinide aegu ka meie puulõikajad neid sellised varme. Ja selle tõttu oli põtsepal lihtsam saavutada kunstipärase ahju tekitamist, et panin need püsti savi sisse, rante taha, glasuuriti ära, põletati ja nii oligi tõesti niisugune kunstipärane ahju kahel valmis. Et siis tavaliselt meie teeme niimoodi, et me teeme selle nõu valmis, kuivab ära, paneme ühe korra ahju, siis eelpõletusse ja alles siis katame glasuuriga. Ja glasuur on siis selline klaasjas õhuke kiht, mis siis kaitseb seda nõud ja teeb ta ilusamaks. Selles mõttes on raske see glasuurimine natukene, et sa pead vaimusilmas ette kujutama, mis seal tuleb, kuidas need glasuurid omavahel kokku mängivad, mis värvid seal tulevad. Et see ei ole päris nii nagu maalikunstis, et vaatan, et siia oleks vaja seda värvi juurde ja siis panen. Et põhimõtteliselt keraamik peab teadma, mis siis selle halli värvuse taga tegelikult on. Ja siin peaks olema selline helesinine toon. Helesinakas hallikas toon. Kuna suurem osa savinõusid toodi sisse Lübeckist ja Hollandist, ei olnud keskaegses Tallinnas töönappuse tõttu potsepi sugugi palju. Alles 17. sajandi keskel tekkis esimest korda olukord, et potsepi oli Tallinnas rohkem kui viis, mis andis võimaluse luua oma potsepade tsunft. Siis oli esimest korda Tallinnas üle viie potsepa, mis siis andis õiguse moodustada oma kutseühing. Ja et see konkurents oli väga tihe, see tuleb ka välja Tallinna potsepade kaebekirjadest. Nimelt sel samal 17. sajandil on kirjutanud Tallinna potsepate Rootsi kuningale, et lõpetatakse tavaliste savinõude toomine Tallinnasse, et meie oskame neid ju siin samamoodi teha, et milleks tuua seda sama, mida meie teeme. Selle peale Rootsi kuningalt või Rootsi kuninga esindajatelt tuli vastus, et hea küll, aga tehke siis asju paremini odavamalt, et siis ei tooda sisse siia need samasugused nõusid. Kas just odavamalt, kuid kvaliteetseid lauanõusid tehti ka Tallinnas. 1772. aastal alustas raeapteeker Karl Christian Fick Tallinna ümbruses saviotsinguid, et valmistada ise apteegi tiigleid. Õnne kombel juhtustel olema võimalik saada tuttavaks Kiilis sealses fajansi manufaktuuris töötanud mõningate meestega, kes olid nõus tulema Tallinna ja rajama rajaapteekri tellimusel väikese töökoja, kus oleks hakatud valmistama mitte ainult apteegi tiigleid, vaid ka lauanõusid ja ehisesemeid. Ja tõesti, seda võib pidada üheks suureks õnnestumiseks, et need meistrid Tallinna tulid tuues siia kaasa ka niinimetatud Balti rokoko põhimõtted. Rokoko põhilisteks tunnusjoonteks on teatavasti volüümsus, mänglevus ja fantaasiküllus. Just sellise vormikeelega lauanõusid valmistati vaid 10 aastat tegutsenud Fiki fajansi manufaktuuris, mille tõrjus turult peale tulev portselani kasutus. 20. sajandi alguseks oli teada, kui hakati uurima seda Fiki fajansi fenomeni, et umbes 300 eset, mis olid juba suurtes muuseumides, nagu seda olid Louvre ja Hermitage ja imanid Saksa muuseumid. Ja siis oli veel osa Fiki järglaste perekonnavalduses Tallinnas, kes viisid 1939. aastal Saksamaale ümber asudes osa asju kaasa, aga osa, vaat need, mida me siin näeme, kinkisid Eesti Vabariigile. Maalitud on nad vaba käega hoogsalt, ilma väikluseta. Kahjuks ei ole nende meistrite nimed kuigi hästi kuigi teada. Üks signeeris Otto, teine Paul. Kuidas olid nende perekonnanimed, seda me ei tea. Nii et olgu kinnigi öeldud, et juba
kümmekond aastat tagasi, kui Rootsis juhtus oksjonil müüki tulema Fikki Feinstalrik midagi niisugust, siis hinnad algasid 10 000 Rootsi kroonist. Aga nüüd on see minevik. Nüüd on nad veelgi kallimad ja haruldused. Ja sest haruldus tingib hinnad. Nende hulgas on aroomivaasid, melonikujulise kaanega supitirin, taldrikud lopsaka vormiga maitseainete toos. Ja tegelikult ma arvan, see üldse keraamikas see, et sa ei heitu, sest väga palju läheb ikkagi aia taha, väga palju tuleb välja nii, nagu sa ei planeeri. Üllatasi tuleb alati iga kord, kui ahju ukse lahti teed. Ma arvan just see, et see, ma arvan, kõige olulisem isiks omadus on see, et sa, sulle meeldivad üllatused ja need ei heiduta sind, sest neid tuleb. Kuna ma tahan teha sellise ümara vormi, siis esimene etap on see, et sa tõid üles sirgeseina ja siis ma nüüd teen selle kõhu sellele vormile nii-öelda. Et seda ümarat vormi ei treita tegelikult nii, et hakkad aga alt tulema ja siis tuled möödus seda kurvi ja siis jõuad kokku. Et see tegelikult treitakse nii, et teed nagu sirge ja siis sa teed selle kõhu sinna. Nii. Ja nüüd ma olen see, tema all on jäänud hetkel liiga palju savi. Mis mulle siin ei meeldi. Mulle lihtsalt hakkas tunduma, et hästi ilusad on lilled piima kannus või üldse kannus. Et ma ei teegi neid kannuseid nii otseselt. Noh, nendest võib kasutada neid nagu kannudena, aga minu mõelest on nad ka väga ilusad lillevaasid. Et siis, ja siis ma hakkasin neid tegema, kuna mul endale tundus see ilus. Et väga ilus panna sinna põllulilli sisse või... Kõigepealt on see idee, et selle ideega läheb päris kaua aega ja siis ka selle esimese tööga, et sa nagu katsetad selle idee läbi. Aga siis kui sa oled selle juba nagu läbi teinud, siis järgnevad tulevad kiiremini. Et ma isegi ajaliselt ei oska öelda, et see on nagu kaua sul see idee tiksub peas või mingi mõte ja mõnikord see ka nagu tegemise käigus natuke muutub. Et see... Tallinna traagika on see, et polegi täpselt teada, kus potsepad tegutsesid. Kuigi Sulevimäelt on leitud mõningaid saavist esemete valmistamise jälgi, võib arvata, et pigem paiknesid potsepade töökojad linnamüüri taga. Kuid üks on kindel, et savinõude valmistamisega on tegeldud läbi ajaloo, küll väikeste mõõnade ja muutustega. Tõsisem langus on olnud ilmselt juba uus ajal. Ehk siis kusagil 18. sajandi teisel poolel, 19. sajandil. Selle põhjus on see, et toona tööstusliku revolutsiooni käigus läks käsitöö vabriku tööks üle. Ja siin Tallinnas need konkurentsitingimused olid suhteliselt karmid ja kohalik turg ei olnud piisavalt suur, et siia tekitada eraldi vabrikut. Ja suur osa nendest nõudest on siis 18. sajandil lõpus 19. sajandil importitud. Selle kõrval loomulikult jätkus ka kohalike nõude valmistamine, aga nende osakaal koduses majapidamises oli tõenäoliselt oluliselt väiksem kui varem. Mis nüüd 20. sajandil puutub, siis selleks hetkeks potsepis kui tarbeesemete valmistamine või kui käsitöö ilmselt on juba suhteliselt teisejärguline, et tegutsema jäävad sellised kunsttööle suunatud potsepad, kes siis tegelevadki rohkem sellise oma kitsa turunissi haldamisega. Mine, eks ole tänapäeva keraamiku meistritöö?
tegelikult kui nagu maailmast vaadata, siis on ju inimesed, noh, on tõesti see meistritöö on ulatunud uskumatutesse tehnoloogilistesse võimalustesse. Sisuliselt praegu see tipp on see, et sa disainid, see ei ole väga käsitööline enam. See on, ma arvan, et seal toimub see lahknemine, et kuhu läheb käsitööline pool, kuhu läheb tehnoloogiline pool. Ka kunstniku loomingus tegelikult. Et tipp on praegu see, et sa tõesti disainid 3D arvutis selle nõu ja sisuliselt printid ta välja. Ja see on see, mille kallal praegu töötatakse tegelikult. See ei ole enam seda inimese puudutustest, käepuudutust. Et kui sa hindad, ütleme, kunstis või käsitöös, sa hindad seda inimese kätt, et siis see on hoopis teine teema. Tegelikult see käsitöölise käetöö muutubki väärtuslikumaks selle kaudu, et võimalusi on nii palju. Ja see inimese puudutus on tegelikult autentne. Sa ei saa seda luua masinaga. Ja tegelikult on nii, et ütleme, kui sa treid nüüd ühe tiraaži nõusid, et siis nad peavad nüüd mõnda aega kuivama enne, kui sa saad lõpliku viimistuse neile anda. Nad peavad nagu saama tahedaks. Nad on nii ja naa. See ei nii hea oo sisse. Aga noh, midagi väga traagilist ei juhtunud.